Pleser nawr yw cael cyflwyno Dr Rhidian Griffiths i chi. Bydd Rhidian ar adnabyddus i nifer ohonoch chi fel llywydd Cymdeithas Emynau Cymru, cymdeithas sy'n ceisio hybu diddordeb yn yr emyn a'r dôn yma yng Nghymru. Mae nifer ohonom yn siŵr wedi elwa o waith y gymdeithas honno. Mae Rhidian yn ymddiddori mewn gwahanol agweddau'r hanes cerddoriaeth yng Nghymru, gan gynnwys emynyddiaeth a chanu cynulleidfaol, ac wedi cyhoeddi yn y maes. Felly mae'n briodol iawn ein bod ni'n ei wahodd ac yn ei groesawu fe'n gynnes iawn i ymuno ni heno i drafod y thema Anglicaniaid a'r Emyn yn yr ail ganrif ar 15 a'r 19fed ganrif. Diolch o galon i chi, Rhidian, a croeso cynnes iawn i chi. Diolch yn fawr iawn. Diolch am y croeso a diolch am y gwahoddiad a'r cyfle i fod gyda chi heno. Diolch i chi sy'n gwrando am eich presenoldeb. Fel eisoes yn y gyfres hon, mae Dr Rhidian Morgan wedi dangos i ni beth oedd mesur a mawredd cyfraniad Edmund Pris trwy waith yn mydryddu'r salmau, yn creu'r salmau cân, a'i cyhoeddi nhw yn 1621. A gawson ni'n hatgoffa fod gwaddol salmau cân 1621 wedi aros yn ddylanwad dros y cenedlaethau, gyda'r argraffiadau lu a gafwyd yn dyst i ddefnyddioldeb y salmau cân o fewn gwasanaethau'r eglwys. A dyma sylfaen y traddodiad emynyddol Cymraeg. Nawr ar y cyd a'r llyfr gweddi y byddai salmau cân Edmund Pris yn ymddangos yn amlach na heb. A'r llyfr gweddi wrth gwrs oedd yn penderfynu patrwm y gwasanaethau eglwysig. Yn y cyfnod yma, yr ail ganrif ar 15 a'r 19fed, doedd ddim llawer o sgôp o fewn traddodiad yr eglwys wladol i ddatblygu canu emynau, y tu hwnt i'r salmau cân. Ac eto i gyd yn y cyfnod yma, fe dyfodd rhai emynau allan o'r traddodiad eglwysig yn uniongyrchol. Nawr, 1662, yn sgil ail sefydlu'r frenhiniaeth yn Lloegr, fe gafwyd llyfr gweddi newydd. Fe gyhoeddwyd argraffiad Cymraeg o'r llyfr gweddi yn 1664. Dyma fe. Nawr, ers creu'r llyfr gweddi cyntaf yn 1549, fe gynhwyswyd yn y ffurf wasanaeth ar gyfer ordeinio offeiriaid, fersiwn Saesneg o'r Emyn Lladin canoloesol Veni Creator Spiritus, sef Come Holy Ghost, Eternal God, Proceeding from Above. I'w ganu neu adrodd ar ffurf litani, gyda'r arweinydd yn cyhoeddi llinell ar sawl oedd yn bresennol yn ymateb ar llinell nesaf. Yn llyfr gweddi 1662 yn Lloegr, fe ychwanegwyd at y ffurf honno, y ffurf hir, fersiwn arall mwy cryno, yn seiliedig ar yr un emyn Lladin, gan roi dewis o ddau ar gyfer y gwasanaethau hynny. Fersiwn gan John Cosin yw'r fersiwn cryno, Come Holy Ghost, our souls inspire and lighten with celestial fire, fersiwn sy'n dal i gael ei ganu'n rheoledd. Barn Dr Brynleu Roberts yw mae'r fersiwn hir sydd agosaf at y Lladin, ond bod Cosin wedi cyfleu ysbryd y gwreiddiol yn llawn mor effeithiol. Nawr, llyfr gweddi 1664 gyflwynodd ffurf wasanaeth ordeinio offeiriaid ac esgobion yn Gymraeg am y tro cyntaf, ac felly fe gyfieithwyd y ddwy ffurf ar yr emyn Saesneg. Does dim sicrwydd pwy oedd y cyfieithydd, ond mae hen draddodiad yn priodoli'r ddau gyfieithiad i Roland Vychan, Caergai, ger Llanuwchlyn, cyfieithydd llyfrau defosiynol gan gynnwys clasur Lewis Bailey, The Practice of Piety, yr ymarfer o ddiwioldeb. Mae'r emyn byr, y ffurf gryno, ar yr emyn Tyrd Ysbryd Glân i'n clonau ni a dod o leini nefol, wedi dod yn un o glasuron y Gymraeg. Ac wedi goroesi i emyniaduron yn cyfnod ni, gyda fawr ddim newid arno. Os darllenwch chi'r geiriau fel maen nhw yn llyfr gweddi 1664, dyn nhw ddim yn gwaniaethu llawer iawn,
oddi wrth y ffurf sy'n gyfarwydd i ni heddi. Am resymau ymarferol, dyw turdysbryd glân dragwyddol dduw, sef ei gyfieithiad o'r ffurf hir, sy'n 16 o benillion yn ei ffurf lawn, ddim wedi cael yr un croeso fel emyn cynulleidfaol. Iddo fe aros yn emyniaduron yr Eglwys yng Nghymru ac yn Llyfr Emyne'r Methodistiaid Calfinaidd a Wesleyaidd 1927 yn 5 pennill. A o'n i'n gyfarwydd ag yn y ffurf yma, turdysbryd glân dragwyddol dduw, yr unrhyw a'r tad nefol, yr unrhyw hefyd a'r mab rhad, diw cariad tangnefeddol. Ond mae wedi tueddu cael ei ddisodli gan y ffurf gryno. Nawr, os edrychwn ni ar leoliad yr emyn yn y llyfr gweddi, i ni'n gweld bod y ddwy ffurf, mae yna un yn dod ar ôl y llall a mae yna ddewis i bwy bynnag sy'n cynnal y gwasanaeth rhyngddyn nhw, bod y ddwy ffurf yno ar ffurf litani cyfarchiad ac ymateb o hyd. I chi'n gweld yn y pwynt tywyll, tyred ysbryd glân i'n calonnau ni, a'r ymateb yw a dod dy oleuni nefol, ac felly ymlaen. Felly nid emyn cynulleidfaol fel mae'n cael ei gyflwyno. Ond mae'r disgrifiad uwchben yr emyn yn dweud ar ôl hynny y cenir neu y dywedir gan yr esgob, a rhai a urddwyr yn offeiriad bob un ar ei gliniau, Beni Creator Spiritus. Ac felly mae'r syniad yna o ddewis rhwng adrodd a chanu yn dal yno, a hynny wedi bod ers y dechrau yn y ffurf wasanaeth yma. Ond os i canu ar badwn, dyn ni ddim yn gwybod. Ond mae werth sylwi bod Rowland Fychan neu bwy bynnag cyfieithodd yr rhain wedi dewis y mesur salm. Ac mae'n bosib taw un o'r alawon oedd wedi dod yn arferol ar salmau caned mewn pris oedd yn cael ei defnyddio. Neu falle alaw gwbl wahanol, does na ddim tystiolaeth drwy wybod i fi i ddweud. Nawr emynau at achlysur penodol oedd y ddau yna, ordeinio offeiriad neu esgob. Ond trwy'r llyfr gweddi hefyd daeth clasur arall o emyn i'r golwg, nad oedd hwnnw'n rhan o ffurf wasanaeth swyddogol. Yn 1710, ar gais Esgobion Cymru a Henffordd, fe baratoiwyd argraffiad newydd o'r llyfr gweddi gan Ellis Wyn o Las Ynys, i ni wedi clywed ei enw'n barod heno. A fe gynhwysodd emyn o fewn y llyfr gweddi gyda'r pennawd ymddiheuriol yma. Yn lle bod hyn oedd o bapur gweddill yng ngorffeniad y gwaith yn gwbl weili ac oferwag, rhyfygais na faelwyr ddigroesawn ac amherthynol i gyflenwi a hyn o hym canebrwng neu wynos. Hynny yw, oedd na ddalen wag am i welodd Ellis Wyn i gyfle i stwffo emyn i mewn. Ond mi gawson ni drwy hynny glasur o emyn, a'r emyn my fi yw'r atgyfodiad mawr. Eto, yn y mesur salm. Falle fod canu yn y mesur hwn, mesur y salmau can, yn rhoi math o urddas a hygrededd arbennig i'r geiriau, ac efallai fod Ellis Wyn yn teimlo taw dyma'r mesur cywir i emyn. Ac wrth gwrs, tonau'r salmau can oedd ar gael. Emyn sy'n datblygu rhywfaint yw hwn ar y syniad calfinedd creiddiol, mae dim ond geiriau'r ysgrythur y dylid i canu o fewn yr eglwys. Dyw'r geiriau hyn ddim yn fydryddiad uniongyrchol o'r ysgrythur, ond fe sylwch chi fod Ellis Wyn yn rhoi yn y nodiadau godre fan hyn cyfeiriadau ysgrythurol i bob pennill. Ac felly mae'n deiaru'r emyn o fewn y traddodiad ysgrythurol, traddodiad y salmau can. Felly rhyw fath o ymestynniad ar ddull y salmau can yw'r emyn yma. Ond emyn hefyd, fel y sylwn ni, yw ganu mewn cynhebrwng neu wylnos, tu fas i fframwaith arferol y llyfr gweddi. Mewn cynhebrwng, mwy na thebyg yn yr awyr agored. Mewn gwylnos, yn aml iawn ar eilwyd. Yw ganu
a'r awgrym yw bod yr arfer o ganu mewn gwasanaethau o'r fath yn sefydlog erbyn 1710. Mae'n ddiddorol, fel y mae Lewis Morris yn disgrifio gwyl nosau yn Sir Fôn yn hanner cynta'r 19ed ganrif. At the dusk of night, an evening prayer is read by the clergyman of the parish, or if not present, by one of the company. The singing of psalms, if they can, or else fall to singing of carols, which are ancient songs containing reflections on death, etc., and immortality of the soul. Doedd Ellis Wyn ddim yn wrthwynebus i garolau, fe gyfansoddodd garolau plygen I hunan. A mesur carol yw'r mesur salm. Ond tybed, a'i ymdrech I ddisodli'r hen garolau hyn oedd Emyn Ellis Wyn, ymdrech I ddwy'n urddas newydd I wasanaeth gwylnos. Nawr, mae llyfr gweddi 1710 yn cynnwys emynau eraill. Fersiynau medryddol, dwi ddim yn gwybod gan bwy, ai gan Ellis Wyn I hunan neu gan rhywun arall, falle gall rhywun yn ngoleio ar hynny. Fersiynau medryddol o'r caniadau eglwysig, y Te Deum, y Venite, y Magnificat, a rhai eraill. Mae rhain fel tan nhw'n cynrychioli rhyw hanner ffordd rhwng y caniadau pros arferol yn y gwasanaeth a thraddodiad yr emyn cynulleidfaol. Mae rhain yn cael eu cynnig eto ar y mesur salm yw canu. Gynnes ymlaen ar yr ail dudalen, mae yna 2 dudalen o'r hymnau hyn. Mae yna emyn sydd yn sicr, nid yn waith Ellis Wyn, emyn galarnad pechadur. Nath rod y wyneb arglwydd glân, oddi wrth un trian agwedd, sef cyfieithiad Roland Vychan Caergai o gan Saesneg boblogaidd o'r 11th ganrif ar 15, The Lamentation of a Sinner, gan John Markant. Nawr, ydy presenoldeb y caniadau medryddol hyn ac emyn Roland Vychan, nath rod y wyneb, yn llyfr gweddi 1710, yn rhyw awgrymu symudiad araf tuag at fwy o ganu gan y gynulleidfa, rhagor o côr neu'r clerc ar ei ben ei hunan. Oedd rhain yn cael ei defnyddio yn eglwys Llanfair, eglwys Ellis Wyn. O'n nhw'n cael ei defnyddio mewn mannau eraill. Dwi ddim yn gwybod. O'n nhw'n cael ei canu ar doner salmau can. Dwi ddim yn gallu dweud. Ond mae'r nodyn uwchben emyn Roland Vychan yn awgrymog. Yw ganu fel y chweched salm. Sef, mae'n debyg, ar y dôn sy'n cael ei chynnig gan Edmund Pris ar gyfer y medryddiad o'r chweched salm. A'r mesur salm yn cael ei ddewis eto gan Roland Vychan ar gyfer ei gyfieithiad nad y mesur yna yw mesur yr emyn Saesneg wreiddiol. Ond beth bynnag oedd y defnydd ar yr emynau hyn yn llyfr gweddi 1710, o leia mae'r ffaith bod nhw'n cael eu cynnwys yn y llyfr gweddi yn awgrymu bod yna ryw deimlad a gellid lledu'r arfer o ganu emynau o fewn gwasanaeth yr eglwys I gwmpasu mwy na'r salmau can. Ond os oes amheuaeth a fydde'r emynau hyn wedi cael eu canu o gwbl, mae yna dystiolaeth gyda ni o arferion canu ar gyrion yr eglwys fel petai, yn dyddio o 1721. A gwaith adnabyddus Erasmus Saunders, The View of the State of Religion in the Diocese of St David's, disgrifiad digon torcalonus, I rhai ohonoch chi sy'n gyfarwydd ag o gyflwr yr eglwys yn y cyfnod yna. Ond yng nghanol y galarnadu yma am holl ddiffygion yr eglwys, mae Saunders yn rhoi darn dadlennol iawn I ni am yr arfer o ganu halsingod, penillion moeswersol, tebyg I benillion telyn, yn yr un mold a phenillion y Vicar Pritchard. Nawr, dyw'r halsingod ddim yn emynau fel y cyfryw, ond beth sy'n ddiddorol I fi yw'r ffordd yma Erasmus Saunders yn disgrifio yr hyn sy'n digwydd. Pobl ifanc o fewn yr eglwys yn dod at ei gilydd ac yn ymarfer canu. It is not to be expressed what a particular delight and pleasure the young people take to get these hymns by heart and to sing them with a great deal of emulation of excelling each other.
and this is a religious exercise they are used to, as well at home in their own houses as upon some public occasions such as at their wakes and solemn festivals and funerals. Yr un math o beth ag Ellis Wyn. Ond dyma sy'n ddiddorol, y geiriau dwi wedi rhoi mewn coch, and very frequently in their churches in the winter season, between All Saints and Candlemas, at which times before and after divine service, hynny yw, y tu fas I gylch y gwasanaeth, upon Sundays or holy days, 8 or 10 will commonly divide themselves to 4 or 5 of a side, and so forming themselves, as it were, into an imitation of our cathedral or collegiate choirs. One party first begins, and then by way of alternate responses, the other repeats the same stanza. Hynny yw, rhyw fath o ymdrech I greu dull o ganu sydd yn anffurfiol ac eto yn cael ei gyfleu mewn ffordd ffurfiol. Mae'r disgrifiad yna yn ddiddorol iawn, nad yw'n disgrifiad o ganu cynulleidfaol. A does dim amheuaeth, wrth gwrs, nad oedd cerddoriaeth yn para yn yr eglwysi yn y cyfnod yma ar ffurf canu salmau, y salmau can a'r salmau pros. Mae yna gyfeiriadau at athrawon oedd yn cael eu cyflogi I ddysgu canu'r salmau. Ond yn gyffredinol, I ni'n casglu nad oedd llawer o ran ar y canu. Tybed a oedd canu'r corau eglwysig yn adleisio'r gwawdlin enwog yma o gor eglwys yn Llundain, llun gan Samuel Hieronymus Grimm a phawb yn rhyw-weiddi ar draws I gilydd. Dyna'r darlun sydd yn y meddwl. Mae William Morris yn dweud yn 1746, that trade, sef psalmody, is almost quite over with us at the head, Holyhead, Caergybi, sy'n awgrymu bod yr arfer wedi mynd bron dros go. A tybed, a oedd mydroddiadau Edmund Pris bob amser yn taro deuddeg gyda'r cynulleidfaoedd. Lewis Morris eto mewn llythyr at Owen Meyrick yn 1738. Mr. Edmund Pris, Archdeacon of Merioneth, whose British version of the singing psalms is the only one we ever used in churches, chose rather to preserve the old measure. A dwi'n cymryd bod e'n golygu wrth hwnna bod e'n defnyddio tonau mesur cyffredin, tonau oedd yn arferedig yn Lloegr, tra oedd e'n sgrifennu yn y mesur salm. Chose rather to preserve the old measure than to set his words to music, which is the reason they make such hobbling work in our churches. Mae hynny'n ddiddorol oherwydd dros y blynyddoedd mae golygyddion wedi esmwytho ar linellau Edmund Pris iddi gwneud nhw'n fwy rheolaidd yn ôl safonau cerddoriaeth ddiweddar. Mae'n ddiddorol bod yna broblemau hyd yn oed yn y 19fed ganrif. Nawr, un o gyfraniadau mawr yr eglwys I fywyd Cymru yn y ganrif honno, fel y clywsoch chi yn sesiwn ddiwetha y gyfres yma, oedd gwaith yr ysgolion cychwynnol am ryw 20 mlynedd o 1730 ymlaen. Dan arweiniad Griffiths Jones, rheithor Llanddowror. Nawr achub eneidiau, gwrs oedd amcan penna Griffiths Jones, ac roedd maes llafur yr ysgolion yn gyfyngedig I feistroli darllen y Beibl a'r Catechism. Ond mae yna ambell awgrym bod rhai o'r ysgolion yn gwneud defnydd o'r salmau can, gan ddilyn yr athroniaeth addysgol glodwyw fod canu gwirioneddau'r ffydd yn gallu bod yn ddull yr un mor effeithiol a'i darllen. Yn sicr oedd gan Griffith Jones ei hunan ddiddordeb yn yr Emyn fel cyfrwng mawl. Yn 1743 fe gyhoeddodd ddetholiad o salmau can Pris at ddibenion yr ysgolion. A mae yna gyfeiriad yn adroddiad Welsh Piety, yr adroddiad blynyddol ar yr ysgolion, yn y cyfnod yna, at brynu 4,000 o books of singing psalms, yn cymryd taw detholiad Griffith Jones, am 9 cinog yr un. Yna yn 1745 fe gyhoeddodd waith dan y teitl Cerdd Seion, sef traethawd ynghylch moli Duw mewn salmau a hymnau a godlau ysbrydol. Bod y traethawd ei hunan yn ymwneud â'r resymau dros foli Duw yn fwy nag unrhyw awgrymiadau ymarferol ynglyn â'r defnydd o salmau a hymnau. Ond mae rheolau'r ysgolion yn yr 1 flwyddyn 1745 yn nodi bod disgwyl i'r ysgolheigion
ymostwng yn barchedig ac yn ddiysgafnder I ganu salm a gweddio Duw ynghyd yn yr ysgol bob bore a hwyr. Nawr o ystyried y miloedd o blant ac oedolion, gyfranogodd o addysg yr ysgolion cylchynol, hyd yn oed os nag oedd pob ysgol yn arfer canu. Allwn ni dybio fod yr arfer yma o ganu salmau cân wedi helpu gryfhau'r ymwybyddiaeth ohonyn nhw ac wedi braenaru'r tir ar gyfer y canu emynau a ddaeth wedyn. Ond wrth gwrs mae'r 19fed ganrif yng Nghymru yn cael ei chyfri'n ganrif yr Emyn yn bennaf oherwydd y ffrwydrad emynyddol a ddaeth yn sgil y mudiad Efengyledd neu'r mudiad Methodistaidd o 1735 ymlaen, ac yn arbennig trwy gyfraniad unigryw William Williams o Bantycelyn. Nawr mae'r Emyn Methodistaidd yng nghyfnod y diwygiadau yn heiddi triniaeth ar wahân, dwi ddim am fentro ymdrin ag Emma, ond I danlinellu y ffaith amlwg taw eglwyswyr pybyr oedd arweinyddion y mudiad Methodistaidd, ac mae'r rhan o'i hamcan nhw oedd ceisio adfywio'r eglwys wladol. Eglwyswr, diacon na chafodd I urddon y ffeiriad, oedd Williams Bantycelyn I hunan. Felly mae gan yr eglwys yng Nghymru rhyw hawl arno fel emynydd, taw ar gyrion yr eglwys a thifas iddi o fewn y seiadau Methodistaidd a cafodd I emynau I mynegiant. Gan ddechrau gyda'i Alleluia yn 1744 a dod i'w lawn dŵf fel emynydd yn ail don y diwygiad o 1762 ymlaen, fe gyfoethogodd Bantycelyn y traddodiad emynyddol Cymraeg a chlasuron o emynau a ddaeth yn rhan o etifeddiaeth pob aden o'r eglwys Gristnogol yng Nghymru. Ac nid Bantycelyn oedd yr unig eglwyswr I gyfansoddi emynau. Roedd I gyfoed Morgan Rhys Llanfynydd, un o athrawon ysgolion cylchynol Griffiths Jones, hefyd yn eglwyswr ac yn emynydd, ac mae yna enwau eraill y gellid I ychwanegu. Ond enw llai disgwyliedig yn y cyswllt yma, ac enw anfethodistaidd yw'r bardd o Fôn, Goronwy Owen. Ganddo fe, gawson ni un cyfieithiad o Emyn gan y Presbyteriad Samuel Collett. Nawr mae'r athro Wyn James wedi olren hanes yr Emyn a'r cyfieithiad ac wedi awgrymu taw yn y Gentleman's Magazine yn 1754 y cafodd Goronwy afel ar Emyn Collett, ac mae yn fuan ar ôl hynny y lluniodd I gyfieithiad. Nawr, go bryn y gallwn ni alw Emyn Goronwy yn un adnabyddus, felly bod yn ddiarth I chi bron I gyd. Oni bai bod chi fel finne wedi'ch magu ar lyfr emynau'r Methodistiaid Calfinaidd a Wesleyaid 1927, ac falle wedi canu'r emyn o bryd i'w gilydd trwy droi ar byd a'i wen a'i wg. Ond un peth sy'n ddiddorol, taw dewis canu yn y mesur salm eto wnaeth Goronwy. A mae hynny'n fesur gwahanol I fesur yr emyn gwreiddiol gan Collett. Tybed, a os na awgrym yma, taw'r mesur salm oedd y mesur priodol i'r emyn eglwysig. Mae'n debyg i'r emyn gael ei gynnwys yn llyfr 1927, oherwydd taw John Morris Jones oedd cadeirydd Pwyllgor Iaith a Llên y llyfr, ac oedd mynegiant clasurol yr emyn yn apelio ato fe. Ond mae'n hawdd cytuno hefyd a barn Ifor Williams mae duedd, os nad yn anealladwy, yw iaith yr emyn I bobl heddi. Pa raid ychwaneg gwnelwydd hyn gosteged gwyn a balchder ac arnat Dduw fy ngheidwad glwys byd fy holl bwys am hyder. Mae yna rhyw naws glasurol hynafol bron yn yr emyn. Ac eglwyswr arall, ond Methodist amlwg y tro yma, na ddylid anghofio amdano fe wrth gwrs yw Thomas Charles, a'i emyn dyfais fawr tragwyddol gariad. Gyfansoddwyd yn 10 pennill, dyma 2 ohonyn nhw, yn dilyn afiechyd a'r trawma o orfod colli I fis bawd. Nawr, dwi'n neud un sylw wrth fynd hibo, mae'r bobl sy'n anabod I yn mynd I weid, o fe fydde fe'n gweud hynny yn fydde fe. Un peth sy'n ddiddorol yn fan hyn yw bod Thomas Charles yn canu yn y mesur 8-7 dwbl arferol, hefyd
yn torri mas i'r mesur 8-7 clonciog sy'n cael ei gysylltu ag emynau Ann Griffiths. Fe sylwch chi bod yna ambell i linell, mae yna sillaf yn ormodol. Cyfamod hedd yw'r sylfaen gadarn, yr hwn i dderfydd byth mo'i ddawn. Mewn tangnefedd pur heddychol ym mhob rhyw stormydd gyda'm Duw. Ac fel mae acenion Edmund Pris wedi peri gofid i gynulleidfaoedd ar hyd yr oesau, mae'r mesur 8-7 clonciog hefyd ar i'w ddawn i faglu pobl, ond y cantorion mwyaf profiadol. Ond oedd Morgan Rhys hefyd yn defnyddio'r mesur yma, fel oedd Ann Griffiths, a fel oedd Pantycelyn ei hunan weithiau. Nawr fe ddangoswyd flynyddoedd yn ôl bod y mesur clonciog yn perthyn yn naturiol iawn i fyd y canu baled. Yr alaw Callyn Serchus, neu'r ferch o Blwy Penderyn, yn enghraifft amlwg o alaw y gallwch chi ddefnyddio'n eitha naturiol yn y mesur yma. Tybed, oedd y ffaith fod Ann Griffiths a Morgan Rhys yn byw mewn ardaloedd gwahanol iawn iddi gilydd, a Thomas Charles a Pantycelyn yn gallu canu yn y mesur yma o bryd i'w gilydd yn awgrymu bod yna rai tonau gwerin hefyd yn cynnal peth o emynyddiaeth y cyfnod. Nawr go brin gallai'r ymchwil emynyddol yn ail hanner y 19fed ganrif fethu gadael i ôl ar yr eglwys. Ac mae'n amlwg fod yr awydd i ddod ag emynau i mewn i wasanaethau'r eglwys yn cynyddu erbyn blynyddoedd olaf y ganrif yn sgil llwyddiant y Methodistiaid a'u canu. Yn argraffiad 1770 o'r llyfr gweddi, fe ychwanegwyd dogn newydd o donau ar gyfer y salmau cân, gyda llinell fas yn ogystal â'r alaw. Ac yna, yn 1795, fe gyhoeddwyd 2 gasgliad o emynau yn benodol at iws Eglwys Biwmaris, casgliad Saesneg a chasgliad Cymraeg. Mae'r nodyn ar y copi yma yn y Llyfrgell Genedlaethol o'r gyfrol Saesneg yn awgrymu taw gwaith yr offeiriad Richard Griffith, ffeirad Llandegfan a Biwmaris, oedd y casgliad. Mae'n cynnwys 153 o salmau mydryddol ac emynau yn tynnu ar draddodiadau eraill yn ogystal ar eglwysig. Mae'r casgliad Cymraeg yn llai o gasgliad, ond mae'n cynnwys salmau cân ac emynau. 10 salm, nid fersiynau Edmund Pris bob un, a 40 o emynau, sy'n cynnwys gwaith Dafydd Jones Caio a Benjamin Francis, emynwyr ymneilltuol ymhlith eraill. Mae'r ffaith i'r llyfrau mae gael eu cynnull a'i cyhoeddi yn dyst i'r graddau roedd yr Emyn yn tyfu'n rhan naturiol o'r gwasanaeth eglwysig erbyn diwedd y 19fed ganrif. Ac un i chi ofyn i fi, dwi ddim yn gwybod beth yw arwyddocâd wrong book that has been corrected. Ond detholiad helaethach o emynau Cymraeg yw'r gyfrol at iws Eglwys Llanbeblig, gyhoeddwyd yn 1799. Salmau, hymnau ac anthemau arferir i canu yn Eglwys Llanbeblig. Sylwch ar y teitl, a arferir i canu. Mae'r arfer wedi mynd yn sefydlog. Detholiad o 920 o'r salmau cân, gyda'r gloria ar 3 mesur gwahanol, ac ail rhan y gyfrol yn cynnwys 33 o emynau cyffredinol a 30 o hymnau ar desinau ac achosion neilltuol. Ac eto, amrywiaeth o ffynonellau. Ochr yn ochr at Tir Dysbryd Glân o lyfr gweddi 1664, mae Dafydd Jones o Gaio yma, mae John Dafydd Caio, mae Williams Pantycelyn, a mae yna nifer o emynau eraill na dwi ddim wedi gallu nabod. Rhai ohonyn nhw ar fesurau tebyg i fesurau Plygain. Does dim gwybodaeth am y tonau oedd yn cael eu canu, ond allwn ni dybio fod llawer o tonau ddath o Loegr trwy'r Methodistiaid wedi dod yn adnabyddus erbyn hynny, a gall fod tonau Cymreig hefyd oedd yn cael eu harddel. Nawr mae maint y llyfrau hyn yn awgrymu'n gryf i bod nhw at iws cynulleidfa. Maen nhw'n rai bach, yn hawdd i cario yn y boced. Mae'r llofnodion
ar wynabddelenau'r copïau hyn yn awgrymu defnydd a pherchnogaeth breifat. Oedd pobl yn torri henwau ac yn rhoi'r dyddiad hefyd. Mae'n bosib bod yna gasgliadau tebyg gan eglwysi eraill nag un nhw ddim wedi goroesi. Nawr erbyn 1820, roedd yr eglwys yn barod i sefydlu'r emyn yn rhan swyddogol o'r gwasanaethau. Yn y flwyddyn honno, fe gafwyd am y tro cyntaf sêl bendith swyddogol ar chesgob Caergaint ar gasgliad o emynau i'r eglwys. O ganol y 4edd ganrif ar 15 ymlaen, fe gyhoeddwyd casgliadau swyddogol mewn dyfynodau o emynau Cymraeg gan yr eglwys yng Nghymru a'r enwadau anghydffurfiol. Ac bod ynddyn nhw i gyd elfennau enwadol cryf, roedd yr etifeddiaeth emynyddol gyfan yn un genedlaethol. Fe gawn ni emynau o bob traddodiad yn y casgliadau hynny o'r dechrau, yn hapus gymysgu â'i gilydd. Ac o gofio, taw un o amcanion arweinyddion cynnar y mudiad Methodistaidd oedd adfywio'r eglwys wladol, ac o gofio taw llwyddiant y mudiad Methodistaidd i ddenu pobl drwy canu oedd un o'r cymhellion dros i'r eglwys glosio mwy at yr emyn cynulleidfaol, fe allen ni awgrymu efallai bod yr arweinwyr hynny wedi llwyddo mewn un ffordd o leia i ddod â bywyd newydd i'r hen fam. Diolch yn fawr i chi am wrando. Wel, diolch o galon Rhidian, hynod ddiddorol. Unwaith eto clywed yr hanes mae'r datblygiad yr emyn. Oedd e'n taro fi ar y dechrau bod yr emyn wedi dechrau o fewn yr eglwys. Rhywbeth eitha ymylol. Falle, chybod, ydy e'n enghraifft falle o eglwys sydd â liturgi eitha caeth sy'n cael ei ddeddfu gan y goron o Lundain, gydag ond ddim llawer iawn o hyblygrwydd a'r gallu i fod yn greadigol. Felly mae'r emyn yn dod yn rhywbeth mewn gyfle i bobl fwynhau, cyfansoddi, moli Duw, ond eto yn rhoi rhyw fath o ryddid a wedyn yn gweld yr ymneilltuwyr yn datblygu wedyn gyda fwy o ryddid heb yr un hialau, felly bych chi'n galw nhw, o ran trefn gwasanaeth yn y diwedd, yn dyfe? A chybod pwysigrwydd yr emyn yn datblygu fyna fel rhyw fynegiant mwy creadigol. Oes yna rhyw wirionedd mewn syniad fel yna chi'n meddwl? Wel, siwr o fod, i chi'n iawn, yn yr ystyr bod yr eglwys yn dechrau o rhywbeth oedd wedi drefnu, oedd y ffurf wasanaeth yn bod yn barod, ac oedd yr eglwys yn dilyn hynny yn gyson. Wel, doedd ddim llawer o le wedi ni i emynau, a doedd ddim gwir angen, oherwydd oedd yna ddigon o fewn o gwasanaeth. Ond yr hyn wnaeth yr anghydffurfwyr a'r Methodistiaid yn arbennig, wrth gwrs, oedd datblygu o gwmpas y bregaeth, ar arfer o ymateb, mewn ffordd, ymateb y gynulleidfa i'r pregethu oedd yr emynau mewn un ffordd, mynegiant o fawl, a wedyn hynny wrth gwrs yn ei dro yn dylanwadu ar yr eglwys, oherwydd bod yr eglwys falle'n gweld y llwyddiant yma ac yn meddwl, wel, falle bod yna le o fewn fframwaith, heb aberthu fframwaith y llyfr gweddi, ond bod yna le i emyneg, fe dyfodd hynny'n raddol. Ie, ac o gwrs sy'n gweld fel soniwch chi, chybod y salmau can yn gynnar iawn, Edmund Pris, ond wedyn fersiynau o'r Venite a'r Magnificat, a'r Benedictus, a'r Te Deum, a'r Credo ag ati, yn rhoi rhyw fath o fywyd newydd falle i'r cantigledd yn cael ei harfer yng nghyd-destun y ffurf wasanaeth, ond yn rhoi mynegiant cerddorol newydd, rhoi rhyw fywyd newydd falle, pwy o wir, a mae hynny wrth gwrs yn dal i ddigwydd. Mae emynwyr yn gwneud hynny o hyd, ond hefyd yn llawer mwy eang na hynny, felly mae'n hynod ddiddorol o berthynas yma rhwng y ffurf wasanaethau swyddogol a'r datblygiad. Felly diolch o galon i chi am hynny.